كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Так, кхоалгӀа хьадис, أركان الإسلام. Так, عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. Хьан? Первый أركان الإسلام. Полный. Первый заглавие. أركان الإسلام боху, рукнун боху, основа боху, опора боху, исламан опорнаш, исламан рукнаш, столпы ислама боху ду-кх иза. ХӀара егге, Ибн Ӏумар вуй, цуьнан цӀе йоккху яьллиниг. Абу Ӏабдуррахьман, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар. Цуьнан ега цӀе ю иза. Ибн Ӏумар аьлча вуьйш ву иза массо а меттехь. قال, цо элира боху: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول, суна хезира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш, суна хезира боху. ХӀун аьлла цо, хӀара хьадис ду ша: بني الإسلام على خمس. بني боху, بنى боху дуй, строить. Цуьнан мажхӀул ду, بني, то есть его строили аьлча, муха كتب, كتب. بني الإسلام, ислам дин дина, ислам дин построить дина, على خمس, пхеа хӀуманна тӀехь. На пяти столпах боху ду шуна иза. Пхиъ хӀума дуй, цу тӀехь ду-кх бусалба дин боху. شهادة أن لا إله إلا الله, то есть шахӀадат далар, АллахӀ воцу кхин Дела вац аьлла. وأن محمدا رسول الله, тӀаккха Мухьаммад цуьнан элча ву аьлла. وإقام الصلاة, ламаз дӀахӀоттадар, ламаз дар. وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар. وحج البيت, хьаьж цӀа вахар. وصوم رمضان, мархи бутт кхабар. رواه البخاري ومسلم. Иза вай хьалха хьадисехь дийцинарг, أخبرني عن الإسلام аьлла момент яра, цигара ду шуна кхин цхьа керла хӀума дац, единственный بنى аьлла керла глагол ю кху еана. ТӀаккха хӀинца аша цхьаьнгӀа хьадис нормально кхета а кхета, нормально еш а нормально. Цхьа повторять дан ца дезаш хьал-м дац, ас хӀунда боху, иштта и нормально дӀадаьллехь, вай кхин цхьа хьадис хьаоьцу, иза хӀинца цу тӀехь проблемаш ялахь, хӀу иза, Ӏад Ӏа вай. ТӀаккха кхин цхьа Ӏаеций вай? Бадрудин, Ӏаеций вай? Мегар ду. ХӀара хьадис серьёзный хьадис ду, бакъдерг аьлча. ДӀадоьшу вай, иншааллахӀ. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال, Ибн МасӀуда дийцина хьадис ду хӀара. Цо элира: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Тхуна дийцинера элчано боху, Ӏалайхиссалам, وهو الصادق المصدوق. То есть иза الصادق المصدوق ву боху цо. Ибн МасӀуда элча вуьйцуш, الصادق бакъдерг дуьйцуш верг ву, المصدوق шега бакъдерг дуьйцуш верг ву. И хӀун боху ду, элча, Ӏалайхиссалам, ша бакъдерг дуьйцуш хилла, цуьнга бакъдерг дуьйцуш хилла, то есть Жабраил малик ву. И боху ду шуна, الصادق المصدوق, ша бакълуьйш ву, шега бакъдерг информаци хьакхочуш ву. Кхеташ дуй? ТӀаккха элчано элира, элчано хӀун элира: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. Шух каждыйниг, баккъала шух каждыйниг, цуьнан и кхоллар дуй, адам халкъун, адам кхоллар. И цуьнан адам кхоллар вовшах тухуш ду, вовшах кхеташ ду, في بطن أمه, цуьнан ненан, хӀу иза, гай чохь. 40 يوما, 40 дийнахь, نطفة, نطفة сперма боху ду шуна. То есть хьо сформироваться дан волавелча, 40 дийнахь, как в виде капли хуьлуш ву хьо хьайн ненан кийрахь. ثم يكون علقة مثل ذلك. Юха и сперма волчера, сгусток крови олу цунах, علقة, сгусток крови, и хуьлу цунах боху. مثل ذلك боху, то есть 40 يوما. Тоже 40 дней иштта лаьтта боху. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Юха цул тӀаьхьа, مضغة, кусочек мяса боху ду шуна. То есть цхьа жижиг кусок хуьлий лаьтта иза, مثل ذلك, то есть 40 يوما. То есть 40 дней лаьтта кхин иштта боху. Кхеташ дуй? ТӀаккха боху: ثم يرسل إليه الملك. То есть ثم يرسل إليه الملك, то есть цунна тӀе юха АллахӀо малик догӀуьйту боху. Цу тӀе малик догӀуьйту, АллахӀо догӀуьйтуш ду иза. فينفخ فيه الروح. Иза малико, иза адам дуй, и кхоьллина долу, и кхуллуш долу адам чу дух йогӀуьйту боху, са догӀуьйту боху цо цунна чу. То есть уже через, мел хуьлу, 4 месяца хуьлу иза, через 4 месяца цунах уже чохь са долуш адам хуьлуш ду. Цул тӀаьхьа до аборт, ца аборт бохуш долу хӀумаш биъ бутт баьллачул тӀаьхьа я мегаш дац, до этого цхьаболчу Ӏеламнаха я мегаш ду аьлла. Стаг вийна санна хуьлу цул тӀаьхьа ича. ТӀаккха боху: ويؤمر, то есть хӀа и малик дуй, цуьнан омар до, ويؤمر до, мажхӀул ду шуна хӀокхахь, كتب, كتب дуй, يكتب, и ду шуна, ويؤمر, то есть иза малике омар до, омар деш верг АллахӀ ву, بأربع كلمات, диъ дешанца, диъ хӀуманца боху ду шуна, диъ хӀума тӀедуьллу цунна боху. ХӀун ду иза? بكتب رزقه, то есть иза берийн рицкъ дӀадазде аьлла омар до цуьнга боху. Шо уже чу са ма кхоьллина рицкъ дӀадазош ду. وأجله, цуьнан Ӏожалла, то есть мел вехар ву дуьнен тӀехь, иза дӀаязъе олу цуьнга, وعمله, кха цуьнан Ӏамал дӀаязйойту боху. Цо хӀун дийр ду, хӀун дийр дац, массо а хӀума дӀаязйойту боху, وشقي أو سعيد боху. То есть и хӀун боху ду, شقي, несчастный боху ду, то есть жоьжахати чу гӀур верг. أو سعيد, я счастливчик, ялсамани чу гӀур верг. ТӀаккха и боху Элчано, Ӏалайхиссалам. То есть и хӀун боху ду, хӀокху цуьнан изначально цуьнан сценарий подготовить дина охьавиллаш хӀун боху дац, просто АллахӀана хаьа цо хӀун лелор ду, и мича кхочур ву, массо а хӀума хууш ма ву АллахӀ. Цо АллахӀо шена хууш дерг дӀаяздеш ду цига, кхин хӀума дац цигахь. ХӀинца сан выбор яц, со полный кӀелгӀон, АллахӀо со жоьжахати чу кхуьуш ву бохуш долу хӀума дац цигахь, хьан выбор массо а хӀума йолуш ю, просто ахь хӀун дийр ду АллахӀана хаьа, массо а хӀума хаа ма хаьа цунна. Шена хууш дерг цо дӀаязйитина. КхидӀа боху Элчано, Ӏалайхиссалам: فوالله الذي لا إله غيره, ас АллахӀца дуй ма бу, ша воцург кхин Дела воцуш волу, إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. Ас тоьшалла ма до, ас дуй ма бу, шух каждыйчо, шух цхьамма цхьа Ӏамал йийр ма ю, ялсамане воьдуш болчу нехан Ӏамал йийр ма ю цо боху. Кхеташ дуй вай? Ялсамане охӀланах волчун цхьана Ӏамал йийр ю цо боху. حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. То есть ялсаманна хӀокхунна юкъахь, ذراع боху, локоть боху ду шуна, хӀара меттиг юй. ХӀара расстояние йиссац, ялсамане ваха Ӏамал йийр ю цо боху, да? То есть чу кхаьчча ваьлла-кх и почти ялсамане. فيسبق عليه الكتاب боху. سبق хьалхадалар боху ду шуна, хьалхадалар. فيسبق عليه الكتاب. وعليكم السلام. ТӀаккха АллахӀо цунна дӀаяздайтинарг дуй, цо дийцина долу малико дӀаяздинарг, иза хьалха а даьлла, и хьалхадер ду цунна боху дац. فيعمل بعمل أهل النار. ТӀаккха жоьжахати чу гӀур болчу нехан Ӏамал йо волур ву и боху, فيدخلها, и жоьжахати чу гӀур ву и боху. КхидӀа боху: وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار. Шух цхьамма Ӏамал йийр ю хьуна, жоьжахати чу гӀур болчу нехан Ӏамал еш Ӏийр ву и боху, всю жизнь, например, къаркъа муьйлуш, кхидерг деш, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Шена иза жоьжахатина юкъахь цхьа локоть расстояние йиссац и Ӏамал йийр ю цо боху, уьццул дӀаяьлла положение хир ю цуьнан, فيسبق عليه الكتاب боху. Юха АллахӀо шена ялсамане гӀур волуш стаг ву-кх хӀара аьлла, шена дӀаяздина долу хӀума дац, и хьалха а даьлла, فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. ТӀаккха цо Ӏамал йийр ю хьуна, и шен жимма бале йисина йоцучу хан чохь, ялсамане чу боьдучу нехан Ӏамал йийр ю цо, فيدخلها, ялсамане чу гӀур ву и боху. رواه البخاري ومسلم. Бухарис, Муслимс дийцина ду хьадис. ХӀара хьадис первый раз ас дечча, оха корта лазабаьллера, и муха хуьлу тӀаккха бохуш. Иза хӀинца проблема йолуш хӀума дац, шу цхьа ца кхеташ хӀума далахь, объяснять кхин дийр ду шуна, иншаллахӀ.